Palupad mga idol. Ala! Nagdungan pagkamo. Ala! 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 Hop! Hop! Tara lagi! Idol ito. Ala! Kalay kaloy. Lalungat. Ala! Ginagala yung idol. Ala! Yoro! Isa rin mo din. Ala! Hop! Wala dyan nagamit nilang pagkaros rin. Tara! Isa dyan lower category. Isa rin Lord. Wala! Hop! Ito! Honda Beat! Ah! Ala! Habit naman dyan idol. Oh gini, Sky Go Yoro. Ala. Hop. Lalala. Hop Yoro. Ah, grabe panlaban Yoro. Idol, dali Yoro ni. Tara, Sky Go TV, go to vibe. Isa rin Lord. Lalala. Magbawag ng dalan. Ala. Ala. Palupad mga idol. Ala. Nagdungan pagkamo. Ala. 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 Hop. Hop. Tara lagi. Ala. Grabe siya idol. Lower na naman lupad mo. Ano to? Matuwan mo to. Ano dol? Para dol. Lowered category ni mga idol. Lowered category. Oh? Sky Go. XRM. Mountain. Ala, pinagpakay lang. Honda Beat. XRM Mountain. Ala, tikin sila to. Ini, tangan to sa paswas ron. Winas wasay. Isa riwantin versus Beat. Honda Beat. Ala. Kapagbog. Ala. Hop. Ala. Tumurang baging. Ala. Hop. Ala. Isa riwantin versus Honda Beat. Ala. Hop. Yara. Yoro versus Yoro. Hop. Hinay lang. Lala. Relax na kayo. Gini. Si inay na lagi, mabulasot ka na, pitilaw mampangag. Yoro, isaray mo din. Ala. Hop. Wala dyan nagamit nilang pagkaros rin. Tura. Tangi sa idol. Sky Go. Yoro. Grabe sa mga, mga pag-ilol. Grabe sa mga Yoro rin. Loh. O, diara, padung na. Padung na ang kumpanya sa mana yung padung ni? Yoro na, Sky Go. O, sinag ko na ang Yoro. Sky Go, nagsunod na ang Isari Mountain. Lower and bound. Hop. Allah. So last lap. Allah. Banda dah melasut ke dia. Lah. Allah. Grabe yo. Hop. Allah. Ang grabe fans. Santa Maria Pasyawan mga idol. This is a lower category. So muna yung first spot. Si Patrick. Lower category. Honda Beat. Yoro. Yoro. Isa rin Martin lower division. Lagi palupad mga idol ito. Kuya mga idol. Hop. Idol Yoro. Yoro lang ba? Hop. Relax na kayo. Lah, grabe nagabag siya idol. So white flag isap. So Honda Beat ang naguna. Honda Beat mga idol. Mr. Patrick. Idol Yoro. Isa rin Martin. Grabe. Santa Maria. Murag factory sa Yoro. Yoro motor lang gamit pero ito. Sama na yung mat. Ala, igo ko na idol. Ala, aliston. Ala, aliston. Go dol, isa rin Martin. Hop, iyay. Ala. Grabe matangki dol. Ala, naugod sa idol ito. Ala, kaloy, lalungat. Ala, ginagalan yung idol. Ala, alay. Ana, okay.
Muna yung first part guys. Honda Beat, di basta-basta. Kusog yun Honda Beat sa lower day. Nagsunod ang Euro. Alala. Di op. Alala. Tangit. So Euro na yung katulo. Euro. Parang XRM Honda. Pagpaga ng mga ako ni. Pagpaga ng mga brand sa lower. Alala.